Иугӕр нӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иуы тӕккӕ къӕсӕрыл лӕууӕм Уӕлахизы боны кой кӕнын, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕй иу номдзыд цауы тыххӕй. Фӕндзӕм майы райдыдта советон ӕфсӕдтӕ фӕстаг бӕрзӕйсӕттӕн цӕфтӕ кӕм ныккодтой Гитлеры ӕрдонгтӕн, уый. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты азфысты йӕ ном баззад куыд Прагӕйы операци, зӕгъгӕ. Уыдис размӕбырсӕн хъомыс Сырх ӕфсадӕн. Европӕйы бӕстӕастӕу райдыдта фӕндзӕм майы ӕмӕ фӕцис дыууадӕсӕм майы. Архайгӕ та дзы кодтой фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм украинаг фронтты ӕфсӕддонтӕ. Разамынд сын лӕвӕрдта Советон Цӕдисы маршал Иван Конев. Уыцы бонты немыцаг фашисттӕй ссыгъдӕг кодтой Чехословакийы сӕйраг горӕт Прага. Уӕвгӕ та Чехословакийы сӕраппонд карз тохтӕ райдыдтой раздӕр 1944 азы сентябры. Уӕд советон ӕфсӕдтӕ бахӕццӕ сты ацы бӕстӕмӕ. Апрелы кӕронмӕ фашистты фӕсырдтой ӕгас Словакийӕ. Сыгъдын кодтой йӕ сӕйраг горӕт Братислава. Фашистты ӕрхъулайӕ ма уыцы рӕстӕг схоздысты ӕндӕр егъау горӕттӕ дӕр – Моравское острова ӕмӕ Брно.